kiɛn ɛ jɛn bɛ kɛ ŋa̱ raar. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na canɛ loc lät mi ciek kɛ lät ɛ wal mɛy. Mi tiɛm yɛn mɛ wal mɛy ɛ dan nɛ cikɛ kɔn cop gua̱a̱th ɛ cikɛ cop thi̱n mɛ ci na cop ni kiir kɛ jɛ. Mɛ ci na cop kiir, mɛ ci na cop kä Pibor. Mɛ ci na cop kiir ɛ ci gat run kä tiɛ go̱o̱l tɛkɛ gua̱a̱th mɛ cuanɛ bath thi̱n ɛ nɛ dan kä social media cɛ jiö ti diaal ba kä luɔc piny. So ɛn tämɛ communication kɛɛliw ca luɔc piny kɛ ɣöö jɛn go̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn bi duɔ̱ɔ̱r a pɛn guäthdɛ. Thilɛ mi di̱t ni ba lat kä tin diaal tin kɔn tin guɛy kɛ ɛ nɛy diaal kɔn la go̱r ɣöö bi ruac kä social media, but by brief yɛn family. A briefing nan bä no̱o̱ŋ kɔn kɛ jɛn thiaŋ ɣɔaa mɛ luaŋ kɔ bia message bia cia kɛ nɛ kɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛk kɛ lär mi wëë kä Jɔŋlei. Nɛy tin kɔn car kɛ ji̱ Jɔŋlei State ku la part in la tin Nuääri thi̱n Northern Jɔŋlei. Ɣöö canɛ tekɛ nɛn ɣöö jɛn ca general kɔn ca kɛ luny kä nɛy ti kɔn ca ruac wur mi cɔal kɛ Tantini Deng Wuɔl ɛn täämɛ te ruac thokdan nɛy ti kɔn ca nhɔk kɛn. Kɛ counties dan dhieec, general in counties dan dhieec ca nhɔk kɛn. Ca nhɔk kɛn ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ jiɛɛn bikɛ wä dho̱rikiɛn. Dhɔr mi cɔal kɛ Pangak kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Ayod County. Kɛ counties da̱ŋ jɔk rɛy lɔkä. So general kiɛn kɛn gaat ɛ tɔ̱ ci kɛn ɛ nhɔk kä ca ruac nan ca lat ɛ kuäär dee ni mi di̱i̱t ku la Tantini Deng Wuɔl. Jɛn ca nhɔk kɛn ɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ba lat. Kualɛ jiɔni ca diaal ti kɔn ti kui̱ cuŋä ɣöö nɛmɛ ɛ jɛn thɔwdɛ. Ala nɛmɛ ɛ jɛn thɔwdɛ. Bɛ bɛy kä bɛ buɔ̱m amäth lakin kɛ gua̱a̱m mi tɔt bɛ wä gɔaa kɛ kɔn. Mun ni ɣöö la̱rä gaat diaal tin kɔn in cal kɛ gaat Nuäär tin ram kɛ ciö Nuääri kɛn. Tin ca kun ca yääk kɛ nɛy ti kɔn in te ri yiër kɛ gaatkiɛn kɛ run. Nɛy ti kɔn in te ri jiɛɛn tin ca dho̱rkiɛn ca kɛ destroy. La̱rä yɛ läär gua̱n diaal gu yɛn thi̱n kä social media ɣöö nɛmɛ cɛ cop peekdɛ. Cɛ lɛ ŋot la kumɛ. Nɛmɛ cɛ cop kä akɛrɛ. Cɛ ŋot la kumɛ la tin diaal kɔn tin tɛ̈ɛ̈k kɛ ni wän. Kä la kuɔm kɛ wei. Anɛy ti kɔn in cɔal kɛ siasin. Cikɛ pɛn gua̱thnikiɛn dee jɛ kui̱ gat mi tɔt kɛn ram mi mi̱eŋ. Kualɛ jiɔni yɛ ta̱yɛ jɛn kä counties da̱ŋ dhieec tin kɔn la nyi Northern Jonglei. Ta̱yɛ jɛn gua̱thni diaal kɔn guic yɛn thi̱n in ɣöö jɛn bia rɔ thiee kɛ nɛɛkun mi ji̱ ram mi la raan cuŋä. A ji̱ raan cuŋä. Teni jɛn gua̱nan ti thi̱n. Wer kä gɛ̈t du gua̱nan ti thi̱n bi wä liep thi̱n gua̱nan guɛy kɛ jɛ thi̱n anɛy diaal kɛɛl. A jɛn information a kamɛ yɛn amɔ yɛn i̱ di kɔn cɔal kɛ ji̱ Northern Jonglei, especially counties da̱ŋ dhieec tin kɔn ti kui̱ mɔ. A ɣöö yɛn diaal a raan la ready gua̱nan a tɛth thi̱n. Mi ji̱ ram mi ti rɛ yiër kɛ gaatku ci gaatku ci kɛ thiɛɛk wi̱i̱ pi̱n mi tekɛ thi̱n. Mi ŋäc jɛ gua̱a̱k ɣöö ci thiɛɛk jɛn ciɛ duec thiɛɛk ciɛ moc kɛ jɛn a cɛ bi lɔ̱th dhia̱c käny piny wi̱i̱ thiɛɛkä. Bäny ni kɛ rɛ yiër. Bi rɔɔdu man nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ cuŋä tin ka̱m kɛ dhɔraar ɛ kɛn. A jɛn ɣöö bia tekɛ territory yɛn Nuääri. A ba yɛ cɔl i̱ Nuääri kɛn ɣöö bia thil cieŋ ɛn ɛmɛ min bëë. Kɛ ɣöö mal nɛn ɛ lat kɛ thilɛ mal mi la lat kɛ kɛ dee mäc ni kɛn ɛ mäc. A jɛn ruac ram mi cɔal kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bɛ tekɛ mi di̱t ni bɛ lät kä do̱r. Nɛmɛ cɛ ben ala ɣöö jɛn ɛ duun do̱r mi ca lɛ nöŋ ruac di̱t kä ca ɛ nöŋ ɣöö ji̱n puɔ̱nyni bi la nyuɔ̱n gua̱nan ti thi̱n. Ɛn ram mi la raan kumɛ SPLM-IO. Thiekni rɔɔdu kɛ nɛɛku tin kɔn cal kɛ ji̱ cuŋä. Kä mi ji̱ ram kɛl mi la wut mi go̱o̱r jɛ ɣöö ji̱n bi la slave. Ku macdu ciɛ bɛɛru kuec cuŋ ku kä lip. Bi cu te thi̱n ala ɣöö nɛmɛ lɛɛc yɛ ni kɔn. Kä mäni yɛ message mɛ ɣöö nɛmɛ lɛɛc yɛ ni kɔn. Bi ram mi cuŋ ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ Nuäär mi go̱o̱r jɛ ɣöö bi Nuääri. Bikɛ tekɛ kɛ kä ba duun in te nhiam ba jiäk kɛn. Jɛn ba rɔ mat kui̱ nɛn diaal tin kɔn in cal kɛ ji̱ cuŋä. Gua̱thni kɔn diaal kä general diaal tin kɔn in te dɔɔr kɛɛl kɛ kɔn ka kɛɛl kä ka kä giaadɛ ni kiɛn. Diri jiɛn ji̱n gat ɛmɔ kä diri rɔ thilɛ mɔ kä giaadɛ nɔmɔ. Kɛ ɣöö ji̱n go̱r jɛ bi do̱r biɛ gaŋ kɔn nɛy ti kɔn kɛ ga̱a̱ŋ ga̱a̱n kɛnɛ dɔɔŋ. So ji̱n mi ji̱ ram kɛl mi go̱r jɛ ɣöö jɛn bi nɛmɛ bɛ la nuac nuac rɛy pa̱ny ni nath cɛ bi tëë pek. Ɣän bi rɔɔdɛ cu mat kui̱ wä rɛ jäŋä. Kɛ ɣöö mi lɛ rɔɔdɛ jɛn puɔ̱ny nɛn tämɛ cɛ lɛ la kumɛ Jinub Sudan ti la kɔn ka kum ni wän ciɛ jɛn. Min käm general lat diaal ti kɔn mi käm kɛ raar ti la gaat kɔn. Go̱rkɛ ni ɣöö bi lia̱a̱ bɛ ben kä kɔn kän tämɛ banɛ wur wur ku nɛn. Kä gaat kɔn in kɔn in lät kui̱ kumɛ kɔn ŋän nyan dɔɔp pal a lar yɛn i̱ cia. La jiɔ yɛ ŋän ci tekɛ tɛr kɛ ni ti kɔn te kɛɛl kɛ Salva. Ta̱a̱ kɛ tɛr kɛ ram mi ri̱t thoŋ maydɛ ri̱t ɛ jɛ ciɛ mani. Kɛ ɣöö kumɛ ni da̱a̱r rɛw ciɛ pa̱t ni da̱a̱r rɛw tin kɔn te rɛy wec kä Jinub Sudan ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä kɔn ɛ ɣöö denɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛn diaal. Kɛ ɣöö kɛ nyin Jinub Sudan. Mi cɛ cop kä käth mi cɔal i̱ ɣöö walɛ ca gaat kɔn ku ley kɔn banɛ gat mi canɛ dap kɛ thuɔ̱ɔ̱ kɛnɛ gat mi ci kɔn kɔa banɛ jɛ ku ŋa̱c ɛn täämɛ. A jɛ nɛn yɛn ni panɛ jɛ mëë cɛ tuɔɔn ɣöö jɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ cikɛ bä raar kɛ jɛn plandiɛn ɛmɔ ka̱n ruac thi̱n. Kä min pen ŋä ruac thi̱n ɛ ɣöö jɛn ca ku ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn täämɛ ɣöö bi gat Nuäärä mi ci kɔn kɔa kä dee diaal ɛ kɔn ka ba bi Nuäär weu. Bɛ jɔɔy. Kä bi gat nuɔ̱ɔ̱rä mi nyuuri jɛn kɛ ɣöö ɛ party South Sudan bɛ jɔɔy. Nɛmɛ dääk kä duɔ̱ɔ̱r kä jɛn thuɔ̱kdɛ. Bɛ bɛy kä nyuan. Kä ram mi go̱o̱r jɛ ɣöö jɛn bɛ li̱w kɛ kui̱ döör bɛ li̱w. Lar ni yɛ lär ɣöö mi ji̱ ram mi nhɔk jiɛ puc ɣöö bɛ li̱w kɛ kui̱ döör gɔaa ni jɛn kɛ mi gɔaa. Ɛ kɛ mi gɔaa mi dee rar ma thi̱n ɛmɔ ni ciek. Wanɛn tɔ kɔn tin kɔn diaal. Mi bi li̱w kɛ kui̱ döör bɛ lɔ gɔaa kɛ kuɛ̈ɛ̈du kɛl ɛ bi dɔɔr raar ɔ. Mi lual gatdu lo̱nä a ba lo̱nä. Ca gaat ku da̱ŋ dhieec ciɛ gaat da̱ŋ bäkɛl a bɛ thuk kɛ cäŋ kɛl. Bɛ dɔɔr tekɛ gat kɛl kä gat kɛl bi dɔɔr bɛ lɔ gɔaa kɛ jɛ. Kä thilɛ nɛy ti ca käm ŋuɔ̱t kä ba duɔl adɛ kɛn ti la ŋuan. La thuɔ̱k kɛ kɛ kä jɛn bɛ la cuɔ̱ɔ̱ŋ la wɛ pen guäthdɛ. Jiɔn ni kɔn ti cuɔ̱ɔ̱ŋ ben. Min muc gaat kɔn kɛ mäc ti 10,000 today ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ ley kä duɔ̱ɔ̱r. Bi duɔ̱ɔ̱r bɛ pen guäthdɛ. So ben ŋäraar kɛ briefing ɛ tɔt ɛmɛ. Ɛn ɣöö cuanɛ jɛ lɛ naŋ ciekɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu tɛkɛ mi lɛŋ thi̱n. Cɛ ku pay thieek kä cɛ cop guäthdɛ. Cɛ ku pay thieek kä cɛ cop guäthdɛ. Mi ji̱n gat a yɔ̱t kä ji̱ nuäär. Mi dɔ̱ŋ lɔcdi ɣöö do̱r nuääri ca ji̱ dap thi̱n. A ci gat jäŋä mi te dhɔr mi cɔal kɛ Bor kä Jɔŋlei. Cɛ ciekdu dee wä jak kɛ wä jɛn i̱ bɛ ku la thärdɛ kä kitchen. Kuɛ ciekdu kuɛ lɛ yop kɛ ji̱. A deri cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱r nuääri mi ni rɔɔdu gaat dhuaar mi cɔal kɛ a yɔ̱t. Tin kɔn ɛ te gua̱a̱th mi tekɛ thi̱n kä go̱rkɛ jɛ ba nuääri ba kä ka̱m raar ɛ cuc mi tekɛ thi̱n. Mi ji̱n gat dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Greater Pangak kä county kä Pangak. Aŋi̱c jɛ gɔaa ɣɔm Pangak ɛnan ɛ dhɔ nuääri. Kä bi te thi̱n ala ɣöö ji̱n puɔ̱nydu. Go̱o̱ri jɛ puc ɛ ɣöö bi kuay Pangak bikɛ cuɔ̱ŋ ala nuääri kɛ ɣöö ciɛ duer. Ɛn ɣöö dee nuäär dee la Jinubi. Kɛ thok duer mi cɔal kɛ nuäär mäni rɔɔdu ram kɛl mi la general mi la gat Pangak. Mi te cuŋä kɛɛl kɛ ji̱ cuŋä. Inɔ bɛ kä counties kɔn da̱ŋ diɔ̱k rɛy lɔɔkä. A jɛn nan bekɛ ŋäraar nɔmɔ kä lar ɛ kɔn. Ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ bi wäkä ti diaal kɔn ca lat yɛ gaatkun kɔn rɛy kä social media. But briefing ɛmɛ a ka̱mɛ ni jɛ yɛ ɣöö an raan a wäkä gɛ̈tdɛ dɛ gua̱a̱r dɛ mi raan a cɛ rɔ la̱thi̱n. Ci gua̱a̱th ku ben kɛ ɣöö bi wuni bikɛ li̱w. Ci gua̱a̱th ben ɣöö bi wuni bikɛ li̱w. Ci gua̱a̱th ben ɣöö bi wuni bikɛ li̱w. Mi ji̱n wut mi ŋäc jɛ gɔaa puc ɛn ɣöö gatdɛ mi ciɛ dap. Ca den a ji̱ radädiɛn dee yɛn ɛ gua̱n ɛmɛ dan ɛ ca jɛ bi rɛ mat wuni. Kä mi ji̱n wut mi kɛl mi lo̱k jɛ puc ɛn ɣöö do̱r nuääri. I̱ bɛ te rɛy kä mi nan. Ɛ bɛ te thi̱n mi nhɔk jɛ ɣöö bi nuääri bikɛ la slave forever. Kä bi nyuur gua̱a̱r mi nan a ti thi̱n ciɛ bi rɔɔdu mat nɛy tin kɔn tin go̱rkä jɛ kɛn ɣöö dee nuääri dee kɛ la slave kä South Sudan. A jɛn gua̱a̱r tɔɔt ɛmɔ mɛ bä pek thi̱n kä bä la̱r yɛ kɛ briefing kä tin kɔn lat kärɔɔdiɛn. Ɛn ɣöö ta̱yɛ jɛn ɛ tin kɔn lat kärɔɔdiɛn cia tekɛ nen. Ram mi nen kɛ warɛgak ca nɛn nɛn thilɛ ba lat thi̱n. Kɛn mäc ti 10,000 tin kɔn ca tha̱a̱ny kɛn diaal bi ri̱wdiɛn ba kä wä to̱o̱ kɛ Northern Jonglei. An ci gaatkun ɛ tha̱a̱ny kä ca nhɔɔk kɛn. Kä bɛ wuni tin wuni tin cuŋni kɛn kɛ party Jinub Sudan. Tin ci tɔ̱ män ja̱a̱ni bikɛ ku jɔɔy. Kä bi wuni kɔn tin kɔn ca kɔn kɔakɛ kɛn mi cäŋ bi karkiɛn te rɛydan. Bikɛ jɔɔy a jɛn thok dɛ ɣöö banɛ li̱w banɛ thuɔ̱k kɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi nuäär bɛ la slave forever. So ruac mɛ jɛn ɛn go̱rɛ bä la̱r kɔn kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ciɛ gua̱a̱k kɛl kä ruaadɛ kä ciɛ Northern Jonglei kä ruaad. Wek kä Greater bɛ wä bä kä Bentiu kä Bärɔw. Cia ŋa̱c bä ɣöö ca gaat Bentiu kä Bärɔw bä ca kä jiök bia wä dhɔrun. But ŋuɔ̱t mi thiec jiɛn ka̱n ni jiɛ. Bä ruac kä ti kɔn a cä jiɛ. Ci counties da̱ŋ dhieec kui̱ mɛ kä Jonglei. Cikɛ respond kä ca nhɔɔk kɛn wä bi wä dho̱rikiɛn. Bi general kiɛn bikɛ wä. Ca yio̱o̱kiɛn ca kä release kä ca mäckiɛn ca kä ka̱m kɛ. La wä kä aduk wä kɛ. Again, mi dɔ̱ŋdiɛn ɛ bä nyɔk kɛ no̱o̱ŋ kɔn ɛ mi wëë kä Lɔw Nueer. Ɛn ɣöö Lɔw Nueer nɛy tin kɔn ti te ko̱o̱r. Cia liŋ ɛn ɣöö tëëkɛ family mi ca nä dup kiɛɛr. Mi jiɛc kä Nyirol County. Jiɛc ɛ dhɔr mi cɔal kɛ, jiɛc ɛ kä Nyirol County kä, sorry. So dup kiɛɛr kam Nyirol ala rɛy rɛ̈ɛ̈ kä Nyirol, wädiɛn kä Yakuac. So family mɔ cɛ ben jɔc ɛ ɣöö Bol Makuëë. A gar Makuëë ni Bol a jɛn a tekɛ plan. A wa näk kä Mɔrleni, but Bol Makuëë wa cɛ Mɔrleni cɛ kɛ cɔl. Cɛ kɛ cɔl cäŋ ɛ danɛ ca laŋ ken mɛ ca käp ɛ kɛn. Ci nɛy tëë kɔn tëë te kui̱ cuŋä kɛn diaal ci kɛn go̱r ɣöö bikɛ jiɛɛn. Ci kɛn go̱r ɣöö bikɛ loc kiɛɛr cäŋ ni ɣöö bikɛ wä cieŋ kiɛɛr kä ɣöö bakɛ cieŋ a ji̱ kɛ gaat ti la gaatkiɛn. Mëë cɛ ŋa̱c mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ lo̱wdɛ kä jɛ kɛ ɣöö ca ti kɔn lätdɛ ca kɛ ŋa̱c ɣöö cikɛ jiɛn i̱ cɛ ŋa̱c cɛ wä pɛy. Jɛn puɔ̱nydɛ cɛ rɔ connect kä kac ni Mɔrleni. Kua̱r la̱rä jɛ lär yɛn family diaal in kɔn tin jäl dup ɛmɔ. Ɛn ɣöö ɛn te mɛn ja̱l cuarɛ jɛ lɛ jäl ala ɣöö mi thilɛ yɛ guuk mi gɔaa kɛ gaat. Bul Makuei tëëkɛ nɛy ti la tɔ̱ li̱n ti kɔn ɛ cɛ nööŋ. Cɛ kɛ naŋ dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä tämɛ. Ka ka̱mä dhɔr mi cɔal kɛ Yakuac min kun a lɛ jiɛn thi̱n wädiɛn ŋa̱t kä ala wä jɛn go̱o̱rɛ jɛ bɛ families kɔn bɛ kɛ päth thi̱n. Nɔmɔ naŋ jɛ kɛ rɔ̱dun kɛɛl yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Nyirɔl tin go̱o̱rkɛ jɛ wä dee jiɛɛn kä Laŋken kä dɔ̱ŋ dee wä kä Yakuac. Ciɛ dhɔran kä cuëël. Ɛn la payam ɛn ku la duŋ Nyirɔl. Mɛ ti nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Naŋ jɛ kɛ rɔ kɛɛl mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Dee ruacdä mi dɔ̱ŋ diɛn dee la duŋ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. Wur mi cɔal ŋa̱t kä mɛ jɛn ti ɣɔw kɛ party dɛ mi ca ka̱m raar Par Kuol. So ruacdä mɛ wee kä youth diaal tin kɔn in ca mislead ɛ Par Kuol. Kɛ party min jäl kɛ jɛ. Par Kuol cɛ bä raar mɛ dan canɛ ŋa̱c gɔaa ɣöö mëë bar Par Kuol rɔɔdɛ bar rɔ kɛ yieen kɛ thi̱ji̱n ca threat ciek kɛ mëë ca kɔn lät kä Puɔt Ka̱a̱ŋ Col. Puɔt Ka̱a̱ŋ mi lät jɛ kä thi̱ji̱n ɛ ba yieen ɛ jɛ today kä ba case ba lä wi̱i̱dɛ. Ciɛ duŋ kä ɣöö dhɔr yɛn kä dhɔr mi cɔal kɛ Nasir ca ma yɔt thi̱n. Ɛ ɣöö cɛ lo̱o̱ bɛ kuäärɛ bɛ bɛ tueey. Mëë dan ɛ cɛ tuɔɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ cop kä jɛ wur mi cɔal kɛ Par Kuol ci Par Kuol cɛ kuäärɛ cɛ bɛ tueey. Mun ni ɣöö party mi nan ɛ jäl kɛ Par Kuol. Ce̱tkɛ mëë canɛ jɛ nɛn kä social media panɛ jɛ lar ɛ jɛ ɣöö in party nɛmɛ jɛn the same party mëë tekɛ nɛy kɛɛl kɔn ɛ Riek Machar. Jɛn ciɛ thuɔ̱k kä yɛn gaat diaal tin kɔn tin guic yɛn mi lät rɔɔdɛ kä South Sudan bɛ pɛn thi̱n. Mi nan ɛ te gua̱a̱th nan ɛ la election nan ɛ election SPLM a ji̱ kä ruaadɛ. Cikɛ all South Sudanese ciɛ Junubin diaal ti la̱t kɛ jɛ kɛn. A cäŋ ni other parties tin kɔn kulɛ te kɛɛl kɛ kɛ thilɛ ram mi ci rɔɔdɛ register mi lät. Mun ni ɣöö jɛn mi ci wä guiy jɛ ba wä la̱t ni jɛ election diɛn kɛn pa̱nykiɛn kärɔ̱diɛn. Mi wä Par Kuol wɛɛr rɛy cɛ wɛɛr rɛy kɛ ciöt kumɛ SPLM-IO mi te piny Doctor Riek Machar. Ba raar kä ɣöö jiök yɛn Nuer community cikɛ yɛn youth diaal ɛ ɣöö yɛn ɛ yɛ ca mislead ɛ wur mi cɔal kɛ Par Kuol. Party mi nan cɛ gɔ̱r ɛ ɣöö SPLM, cɛ gɔ̱r SPLM-IO party. Cɛ gɔ̱r IO party. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ te piny Doctor Riek Machar jɛ la chairman dɛ mɔ. Kɛnɛ nɛɛkɛ. A ram kɛn mɛ ci jiɛn cäŋ a pan mi ciɛ nhɔk bɛ position Riek Machar bɛ naŋ. Kä jɛn kulɛ tekɛ jɛn gua̱a̱th nan mëë ca jiök ɣöö bi rɔɔdɛ moc kɛ kɛl. A jɛn ci jiɛn kɛnɛ ɣöö ji̱n bi party SPLM-IO bi ɛ naŋ kɛ ɣöö bi naŋ min bi plan yɛn bɛ kulɛ wä. So mi bɛ raar today bɛ yɛ bɛ jiök i̱ jɛn party mɔ kɛl ɛmɔ mi ji̱ ram mi wi̱i̱ kɔɔr Par Kuol. Ŋäcni ɛ ji̱n wi̱i̱ kɔɔr Par Kuol ala Par Kuol. Kɛ ɣöö jɛn bä nuɔ̱ɔ̱r mi dee guɔ̱ɔ̱r ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ bi guɔ̱ɔ̱r jɛn i̱ guur ni Riek Machar. Mi ji̱ raar Riek Machar bi cuɔ̱ŋ raar kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn liɛp kɛ Riek Machar. Bi cuɔ̱ŋ raar kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn liɛp kɛ Riek Machar. Kɛ kɛ nɛy ti kɔn in cal kɛ nɛɛku. Party SPLM-IO ka̱n registered. Thilɛ jɛ kä election ɛmɔ. Thilɛ ram mi ciɛ register. Ka̱n ɛ naŋ rɛy. Mun ni ɣöö mi tëëkɛ ram mi a ber a today bɛ kɔn mislead. I̱ tëëkɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn nɛy tin kɔn in cal kɛ i̱ kɛ kɔn ji̱ kumɛ SPLM-IO. Mi wëë kɛ wur mi cal kɛ Par Kuol cɛ jiɛɛn kä kumɛ SPLM-IO. So lar ni ji̱ lär ji̱n yuɔth ɛmɔ. Ɛ ɣöö mi wi̱i̱ rɛy guur ni Par Kuol mi ŋäc yi ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ party dɛ kä ruaadɛ. Ciɛ kumɛ Riek Machar. So rɛy mɛ jɛn an dee lar kɔn Nuer community ko̱ kɔn. Tha̱a̱ŋ gua̱n la kɔn rɔ̱dan la ɣɔɔk kä duɔ̱ɔ̱r. I̱ yɔɔ ci riɛk dee kulɛ wä wee ben. Bi kulɛ wä ŋɛɛr kɛ jɛ ciɛ kui̱ jɛ. So ji̱ ram mi wi̱i̱ thi̱n ɔn tämɛ kui̱ jɛ. Dɔ̱ŋ i̱ ji̱n woc ni Gat Machar i̱ ciɛ kööbi ni party. Ciɛ kä ka̱c nan ka̱cɛ. Min go̱o̱rɛ jɛ wä kuɛ do̱r kuɛ jɛ lɛ mislead kɛ jɛ. I̱ tekɛ wä nɛnɛ kɔn i̱ ŋära mi ka̱a̱bi ni party. I̱ gɔ̱a̱rä ni party piny mi wä kuäärä bɛ raar bi kuäär bɛ wä wi̱i̱ kɔam. Ɛ kac kä ruaadɛ. Wur mi cɔal kɛ Par Kuol cɛ kɛɛl lac kä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ ga̱a̱r kɛ cɛ kɛ puɔc piny ni cäŋ i̱. Mun ni ɣöö wur kɛl mi ci kuäärä ciɛ betray. Cɛ ŋuɔ̱t la ram kɛl kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ party SPLM-IO. So rɛy mɛ jɛn an dee go̱r dee ka̱m kɔn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ party SPLM-IO ci nɛy ti kɔn ti kui̱ cuŋä. Ɛ ɣöö bi cuɔ̱ŋ mi go̱r jɛ bi cuɔ̱ŋ kɔɔr cuŋä. Li̱m ni mäni ni ɣöö ci nɛy tin kɔn tin jäl kɛ party. The real party SPLM-IO cikɛ bä raar. Mi wa jɛ wä register, ba register kɛ ciöt wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar. Mi wä Doctor Riek Machar wä ben kä bɛ lar wä nakä election. Kä ji̱ ram kɛn mi ku party SPLM-IO ku support. Duɔ̱rɛ. So lar ni ji̱ lär ji̱n määri nɔmɔ ma gui̱ŋä ma gua̱n an ti thi̱n. Mi ji̱n ji̱ kɛɛl kɛ Par Kuol. I̱ ku support ni Riek Machar, thilɛ Riek Machar mi a kɔr Par Kuol. Par Kuol ɛ Par Kuol mi la Nuäär. Mi ci jiɛɛr ɛ kumɛ SPLM-IO kä cɛ wä nyɔkɛ mi gɔ̱rɛ jɛ. Ɛ mi cɔal ɛ IO party. So ji̱ nan ba lar ji̱ nɔmɔ very clear. Ala wä run mi wi̱i̱ wä thi̱n ci wä thi̱n ala wä i̱ ji̱ raan wurɛ mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar. Bi riet dämɛ dɔ̱ŋ diɛn bä ŋuɔ̱t is still wee niaŋ kä Lɔw Nuer community. Lɔw Nuer community tëëkɛ nɛy ti ca kuany rɛydun. Nɛy ti kɔn ca kuany kɛ nɛy ti kɔn kual cɔl ji̱ IO wɛ kä yɛn nɛy diaal tin kɔn cɔal kɛ ji̱ IO, especially generally. Jɔkdun tɛkɛ nɛy ti ca la̱th thi̱n ɛ bur mi cɔal kɛ Bol Makuëëc. Go̱rkɛ jɛ ɣöö dee surprise attack dee la̱t ɛ kɛn. Ŋa̱ckɛ mi nan ɛ lät yɛn ɛ cä bi lɛ wä thi̱n kɛ ɣöö kɔn diaal ŋäc kɔn ɛ ɣöö jɛn ca lar ɛ wä thi̱n ba la̱t kä social media right now. But jiök ni nɛy tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö riet ɛ jɔkdun, riet ɛ jɔkdun ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn riet ɛ jɔkdun kui̱ duɔ̱ɔ̱p dɔaar. Bia jɔk riet ɛ nhiamdun kui̱ duɔ̱ɔ̱p dɔaar ɛ jɔkdun wä yiëër. Riet ɛ jɔkdun kui̱ duɔ̱ɔ̱p dɔaar ɛ nhiamdun a wä ɛ jɔk riet ɛ nhiamdun kui̱ duɔ̱ɔ̱p dɔaar. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tëëkɛ nɛy ti ca rial kä ti dee kɛn surprise attack dee kɛn ɛ la̱t kɛ jɔkdun. Naŋ a jɛ kɛ rɔ kɛɛl ɛnɛ mɛ a ci ciek kɛ mëë ca ŋee. Ca lar ɛ wä tëëkɛ nɛy ti a gua̱a̱th ɛmɔ nɛy ti cuɔp kɛ nɛy ti jɛ naŋ dhieec ti ca kuany ɛ kɛn. Kɛ nɛy ti tɔ̱ cikɛ te kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn ɛ guɛy kɛ nhiamdun. Ca kɛ la̱th jɔɔdun kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ kulɛ wä ba go̱r gua̱a̱n te kua̱r tekɛ thi̱n. So nɛmɛ jɛ nan dee guɔ̱n i̱ rietkä pla ɣöö ŋɔaani diaal ca kɛ luɔc piny. Ɛn tämɛ la wä jɛn bi län action. Thilɛ rual kä thilɛ ruac mi di̱i̱t. Bia bäŋ na raar kɔ yɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ DS. Mi cia diɛɛr kɛ telephone ba ɛ brief kɛ wäŋ wëë kɛ naath. Duundɛ wä mɛn bä la̱r yɛ. Tho̱kä duɔ̱ɔ̱r jɛn la letdɛ. La letdɛ. Mi wi̱i̱ rɔɔd wä jakä wä ji̱n bi pɛth gua̱nan ti thi̱n. Ci kɔn diaal canɛ päl te nhiam canɛ kɛ bi cuɔp kɛɛl. Kuɔmɛ wä kɔn thi̱n ɛn täämɛ. La̱r kɛ jɛ yiëë mal ɛ wur jäŋä, but ciɛ mal. Kä kɔn diaal ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa wä jɛn ci duɔ̱ɔ̱r cɛ cop guäthdɛ. Bä yɛ liɛm kä bä yɛ jiö yɛ Nuer community ɛn ɣöö ɣän mi cɛ thil gua̱a̱m bee kɛ ŋäraar tɛt ilät kɛn kɛ kɛ piny. Gɔaa ni jɛn ɛ puc ɛn ɣöö jɛn banɛ rɔ̱dan käp kɛɛl. Gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n. Banɛ rɔ̱dan käp kɛɛl kɛ rieet, banɛ rɔ̱dan käp kɛɛl kɛ comni. Kä banɛ waŋdan luɔc cäŋ ciɛ ni kɔn diaal, gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n ciɛ gua̱a̱k kɛɛl ɛn täämɛ. Ciɛ gua̱a̱k kɛɛl. Nɛmɛ bɛ ruac bɛ guɔ kä jɛn bä bɛ rual bɛ guɔ. Mi luni wä jɛn an go̱rä bä la̱r kɔn kä bä ruɔdä ku ga̱r raar kɛ kɛn kɔn nɔŋ raar la briefing kä kɔn. Naŋ kä kɛ rɔ̱dun kɛɛl kä ram mi la li̱ŋ kɛ jɔw nuääri li̱ŋni. Ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ cɛ la gua̱a̱th kɛ action. Kä action ca kän gua̱a̱thni diaal. Kɔn diaal ta̱nɛ ji̱nä kä mi lɛ rɔɔdɛ. Ram mi te lɔcdɛ kɛ nuäär bɛ nyuur ala nuäär. Ram mi te lɔcdɛ kɛ nuäär bɛ nyuur ala nuäär. Kä mi ji̱ ram kɛl mi lɔc luär. Ɛ ji̱ lɔc luär. Guɛny duɔ̱ɔ̱p kam lɛr ɔ kä mɛn rɔɔdu nɛy tin kɔn tin cɔal kɛ ca mɛn mi̱eth ɛ kɛn. Ala can tin ca rɔ̱diɛn kɔa. Ram mi ŋäc jɛ ɣöö jɛn ɛ do̱r na.